préparation photographique en cours. Bon bah là on voit strictement rien, mais c'est juste magnifique. Alors mon amour, explique un peu ce que tu vas faire. Alors là je vais faire une petite photo avec un 50 mm de la Voie lactée, du cœur de notre galaxie, dans la constellation du Cygne. Et on va voir un peu les belles couleurs de notre galaxie, là, du cœur de notre galaxie. Et voilà, magnifique.